بصدقة. Nagnapaka siya, nagmura siya. فأخفاها, way niya piyamayta'. Pag bihaun, way pa dimaratung yan, na in pahāti. Batung kami. Di' niya pagbayta'. تصدق بصدقة فأخفاها, sipuk niya. Biya' diin in kaagi niya nagsipuk. حتى لا تعلم ما تنفق يمينه شماله. In kaagi niya nagtapuk sin pagmura niya, sin pagtabarru' niya, unu-unu na piyagmura niya, piyagtabarru' niya, in kaagi niya sin pagsipuk, in diyuhal sin tuu, di' makahāti in lawa. Unu in maksud niya, hiyallian niya in duwa parakala'. Hiyallian niya in mahinang riya. Na in tau usug nagsarakka ini, wala' siya nakapagriya, pasilungun siya ha rahmat sin Allah. Hiyallian niya in pagriya. Ini karuwa, hiyallian niya in sabbutun siya مدح الناس، أمام الناس. Hiyallian niya in sabbutun siya ha hadarat sin manusiya'. Bihaun tuwan mag-amal, mayta' ku tuud in siyabbut sin, yadtu sin. Mataud pa in kāku' dayn sin kaniya. In usug ini, hangkan siya pasilungun sin Allahu Ta'ala adlaw kana-kana, ha rahmat sin Mahasuchi Mahatinggi, sabab in pagmura niya, sipuk niya, bang man di' kalamuran riya. In pagmura niya, sipuk niya, bang man siya di' sabbut-sabbutun sin tau, in katan pakaradjaan. Siyabbut, parman sin Allahu Ta'ala. أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا. Jari pa ita dayn. Apabila sila magtabarru', magjakat na ka, magsarakka na ka, unu-unu na ka pagmura nila, bukun na kalalu isab in pagmura, manga giyatusan, sabulak na hadja duun. Bukun isab nakalalu, tiyu'-tiyu' isab. لم يسرفوا ولم يقتروا. Ha utan sin duwa yan. Amu in kagunahan. Na, tuwan, in dayaw sin usug ini. رجل تصدق بصدقة. Usug nagsarakka siya, nagmura siya, sin unu-unu pagmumura, فأخفاها, sipuk niya tuud. In kaagi niya nagsipuk, حتى لا تعلم ما تنفق يمينه شماله. In diyuhal sin tuu, malayngkan yari nagkikita', eh. Unu in maksud niya, piyangkisan niya in mahinang riya. Hikaruwa, piyangkisan niya in sasabbutan sin tau, amu in laung niya in usug marayaw. Di' siya mabaya' sabbutun biya' yadtu. Na. Na, 2 minit na kuman. Ini, in sumunud. Amu na in manga tau, رجل, usug da. ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، يعني بكى. Usug ini hinang niya magtangis sadja. Sa' bukun magtangis, kalawaan tunang. Bat mataud usug bihaun magtangis, bang maig in tunang niya, di' na magtag kaniya, tangis na. Pula-pula in usug, bang matug, mag-good night ha kabudjangan. In kabudjangan, bang matug, mag-good night ha usug. Na sumungsung yan, bukun san good night. Awn san hibayta' dugaing. Bang kitaniyu bukun mapantuk ha ini, in ini puwisun na ha utuk sin tau. Bukun na solution sin problem, sa' puwisun. Ampa in ini hipaghalulay katu'. Hipagpasigla' sin karayawan. Na in subul biya' kanila ini, maupat in diyara adlaw-adlaw. In usug ini ikaunum, ikapitu. Nasabbut man in karayawan sin Allahu Ta'ala. Magdihil siya karayawan di ha dunya. Magdihil siya tutungbasan adlaw kana-kana. Sakali in usug ini, kusira. Awn kaniya taksir. Tiyu'-tiyu' da in nahinang niya karayawan. Sa' ha sabab sin pagmaaruy niya pa baran niya tudju pa Tuhan, nasabbut man in yadtu, bukun in piyagtangisan niya parakala' ha dunya ini, bukun. Sa' in piyagtangisan niya, amu in tutungbasan sin Allahu Ta'ala. Makapasurga' na ba siya yaun? Makasud da ba siya yaun pa biyayta' sin Allahu Ta'ala, tutung ba sa na adlaw kana-kana. Amu in piyagtangisan na. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, mataud nagtangis ha masa natu' ini, in tangis nila, maharap pa api narka' jahannam, wal iyadhu billah. Ampa in usug ini, subul na kasiya, aw maas na kasiya, ampa siya timangis. Karna' sin pagmaaruy niya, kulang in unu niya, in karayawan niya, palamurun siya sin Allahu Ta'ala. Hikapitu tumpukan siya, hikapitu group siya, pasilungun siya ha darak. Sin Mahasuchi Mahatinggi, in kasilungan niya, in ngan niya rahmatullahi alayhi. Rahmat iban ulung kaniya sin Mahasuchi Mahatinggi. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, mag-ulung-ulung kita. Wayruun pakaradjaan yari ha dunya ini mahinang sabab hikapagastung. In katan karayawan yari ha babaw sin gumi ini, mahinang dan, mahinang pagsababan, hikapaglasa sin tau iban tau. Sakali tuwan, nag-enjoy na in kuting iban kuting, iban nabadju' sin kaibanan kuting, iban napagsudlay sin kaibanan kuting. Sakali tuwan tau, way misan sudlay, way misan badju'. Sin biya' na ha ini balus badju'. Nag-enjoy na in hayup magkasi-lasa. Sa' wala' pa nag-enjoy in tau magkasi-lasa. Sambil hangkalawm bay. Way. In manuk-manuk, in yadtu ha taas sin kahuy, naglalasa. In yari ha babaw sin gumi, naglalasa. In ista ha lawm sin dagat, dagat maasin iban dagat matabang, naglalasa. Way magsuntuk ista iban ista. Iban misan sila magsuntuk, ista da sila. Sa' in tau, manga tuwan, aturan niyu in kahalan. Na, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, biyulansangan kitaniyu sin pitu ini, bukun pitu sadja. Sa' di hadis ini, in taud niya pitu. In umbul hambuuk, manga tuwan, amuna in nakura'. Na, in duhulan niya, amuna in tau magtangis. Na magtangis kitaniyu sin hinang natu'. Sakali tuwan, in lawan sin pagtangis kuyag. In tau nagtangis ha hinang marayaw, palamurun siya ri. In tau kiyuyagan ha hinang maksiyat, naharap niya na pakain. Manga tuwan, ayaw natu' kalupahan. In biyayta' sin Allahu Ta'ala, kahinapusan kabtangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha waktu siya naghutba ha Arafah. Ha waktu siya naghutba ha Mina. Ha waktu siya naghutba ha adlaw hailaya. Niyanan in hutba niya, last hutba. Unu in last hutba niya? Biyayta' kātu'niyu. Wayruun pagsaggaan niyu. Wayruun pagbalian atay niyu. Way. Na sakali bihaun, nagsagga' na, nagbali' atay. Mayta', kiyalupahan natu' na in last hutba yan. In last hutba yadtu, كلكم لآدم. In katan kamu anak apu' hi Adam. وآدم من تراب. In hi Adam dayn ha unu? Dayn ha lupa'. Na ini kaw, dayn da kaw ha lupa'. Na hu, na awn lupa' nagsuntuk iban lupa'. Na way sa. Na, كلكم لآدم وآدم من تراب. Giyanapan na isab. لا فضل لعربي على. Way nakabidda' in Arab dayn ha bukun Arab. Wala' nakabidda' in handsome pa pangit. Way, bihaun tuwan, di' na hasipun sin handsome in pangit. Kapin kaw laung na paghinangan tau. Oh, na bang siya in Nabi hatu rabbus. Awn piyapanjari sin Tuhan, kummi ilung, mahaba' ilung, pirus ilung. Jadi, awn pa way ilung, di' sa manjari, awn ilung. Taga ilung katan. Dayn ha sabab yadtu in hadis yadtu, parukunan, diyara na turu madlaw. Pagkita' mu sin handsome ini kaw pangit, taymanghud da kita laung, handsome, misan aku pangit. Way da kaw nakabidda', dayn da kaw ha lupa', dayn da aku ha unu? Ha lupa'. Hangkan yan, manga tuwan. hinang in kagunahan natu'. In kabtangan yaun na, لا فضل لعربي على عجمي. Na unu in hinangun natu'? Magtulung tabang. Bang di' na makapagtabang ha unu-unu pakaradjaan, bang man makapagtabang in tau ini. Magtulung tabang in atay iban atay. Magtulung tabang in pikilan iban pikilan. Magtulung tabang in anggawta' iban anggawta'. In ngan niya yan, hangka iman. Hangka iman, no? Na. لا فضل لعربي على عجمي، الأسود على الأبيض. إن أكرمكم, in marayaw kaniyu bukun Arab, bukun maputi', bukun handsome, bukun katan-katan, unu in marayaw? إن أكرمكم, in mulia kaniyu, in honorable kaniyu pa Tuhan, أتقاكم. Amuna in manga tau miyagad sila tuud ha bautan, hatul in kabuhi' nila, hatul in hinang nila, pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Himinang sila sin daakan iban kuyag, timangkis sila dayn ha liyangan, buga' ha mulka' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na mura-murahan manga tuwan, patubtubun namu' didtu, uuhun natu' in atay natu'. Uuhun natu' in kabuhi' natu', pataallukun natu' pa kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ampa magmisra, ampa manyuknyuk in pagkasi-lasa sin ipun iban sin tag-ipun, damikkiyan ampa di' mabutas in pagkasi-lasa sin manusiya' piyapanjari iban sin kagunahan nila. Didtu na sadja, manga kataw-taymanghuran namu', kalasahan, salam duwaa namu' kaniyu katan-katan, yan kamu ha pamaybay, nagkukulang-kulang, naglilingkud-lingkud, nagkukupi-kupi in kaibanan, na mura-murahan bang mayan anugharaan in pangatayan taniyu, pangatayan kaadilan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, suhurun taniyu, angutun taniyu, bang man kitaniyu makalamud ha biyayta' sin junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, pitu tumpukan hinang pasurun niya, adlaw gana-gana, pasisilungan sin rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.